belai kheno lasi mesincha okok rong no sana thangka hingke chini deso chisa jaga o boram preja kha hingke bari rong ni bagoi lama lama ongkharlai justice sanlaio obrei justice de manno hinoi hia ba ulta phaising hingke omhai duskarm no chula rong ni logi o ulta o ongkha hingke omhai justice sanna karei joto se manei lainai যদি অমানতই কমপ্লেন খান ফানো খাইনা থাঙ্গা হংকে পুলিশ রংনি আরো উল্টা সে সাজাক নাই যে মবা অসুলা এবা খেবা গরু মানসি ইংনাবলা আমা হাইরং ন কমপ্লেন খাইনানি ফায়ো হনে কেবা ফানা বিশ্বাস খাইগলাক যদি চলা রংনি সাগো আমা হাই খাইকা হংকাইলে অমাহাই আনি সিগাंनि ভিডিও गोबां मानो रिभिल खालायजाक दंगो जे सोला तै अंगै बाहायके ब्रै रक बाय पाल खालायै रं पेजाकै जस्टिस सानमानि उलप जस्टिस मालिया उल्टा से बरक बाय मनै जागो बेंगाय जागो तै आमाहाय न दंगो जे खरंमा खायरक सुसु सोला दंगो संतंग नाय बिनि कोनो बुल काम करै फानब बयनि जालो गलायै जेलो थांनानि नांखा hingke faidi dinini video po amahai no amahai khoroksa tongka sungtong nai selani obono tui salai nai video no aboni bagai fastola soya sa full video nai dongni fastola joto saimanani bagai hingke faidi bisi yang ayang kok sayawai video no senglai sinai oke spoiler suro ongo mumbai ni tario area ni simi ajago 4 jon no hiyo pini khoroksa sola ajago tongnani bagai fayo puila Daria no kaisa solo bini uncle auntie bai arzagawo iste klaina ebekeba tongna ni bagai osla phayo puilawo bini buma arzagawo hormani karon angkha bo arzago thangai bini uncle auntie ni nogo tongto tei arzago kaham ke porasuna klaidon hinei rohoro phia bo tongkosom tongnai seraile tei bini sago sable saiman amsuk hamya gorna godina tongo hinoi adino bini osolani uncle kam ni bagai ongkhor jakte osola bini school paibai akobai bini uncle auntie ni je nogo tongmani o jagao kifile phaika te ajrao bini auntie simi nogo tongo te auntie bono osola no saijong nongma bai bini je bsani soman jerai bai nombo tomong hangimya tongnani bagai hiya priseka o brei auntie Andi notice klaika je nogo ke ofana korei hingke obone sujok nokma bai motam jani wan sugoi o slani ganao ago khate dogni je doglam sikol dongmani ombas sikol liboi bising no hoite bere boi aboni yaglo o anti je dongmani biniri no truk klai jo to kaisa klai khulogoi dong khate o slabo tongo song tongne kono phana wan sugoi manliya pabi manliya o anti no saka anti nang obata mo klai dong ke o anti ba kono phana kok sayawoi truk klai bini ganao pura niot angge ganao truk himai thangai tongkha truk bini ganao thangmani yagolo beto asugi bini je main part dongmani oborong na betas khlainani bagi start khlaika oboroi amani yagolo bono oboroi no bono beto rokore uirkha a situation jarao osla kono phana wansugi manliate bskang no hoite bini anti no mana khaika hungkai o anti sawo okok no tui ke bon phana eba ke bani khunjo khonaka hangke belai kheno hamia khlaijak nai nang teibo hini saka bomba bu phani tei bono dom kiroi tei jodi nang angje omono logi sani dongmani mana khaika hangkai hamia khlaijak nai am hai rokhenai dom kirkha okdom kino khnawoi aserai tongor song tongnai bo belai kheno kirijak mani bagai je bini anti samani o kapno khlainani bagai suro khlaika aprun simi oslate o bini anti tongmani karyakram suro ongkha tei truk o serai tongo song tongnani bini rinobo kugoina kha awni agolo borokonai duskom tongnani bagai start khlaika o brei jobardasti khlaioi o serai no je serai bini bsani somanji to bose buma te bahai ke bo amhai khlairak okong no wan sung nai kang ke belai keno tamahai ungo haipana obo real story norok naidi yang phaijing hingke khoroksa berrei 40 বছর কাটতে tei kaisa phaijing hingke umor soksukya chela je amhai rong na tui kono phano knowledge kare eba kheba kono phano saiman sugya
abo bai se bo tomong hamya tongnani bagui logi sanai bwrui tei romprewui tongkha o kok no sana thangka hingke belai kheno tama hai ongo tei kwchangma bathrai bo thaio hingke ajaro joto karyakram paimani yagulo bini je uncle tongmani obo bo kamni sutti wngui nogo sokpaika tei nogo phai nukphaika je bini je o cherai tongmani adino belai kheno thanda tei kok bo saya tei maisanani bagui fataro bo ongkhorya normal dewo hingangke bini uncle phaikano bini uncle baksa asugui maisa phia ba adino hingke bo maisanani bagui fataro bo ongkhorliya romo huijagui tongkha abo simia tei bo kwbangma changes je asalani sago bini uncle notice khlaika tei omo haike no salbrum Delhi no omo haike o bwrui bini auntie je tongmani bini uncle samungo thangmani ulo sela saijong wngui thango aphorake no bini logi o omo haike doskon tongnani bagui sengo bini je auntie hingke omo hai Delhi ni samung no wngui thangka o bwrui ni bini uncle hingke thangmani ulo kono phano sawimania omo haike bo harassment tei bektas khlaijak mangno tei tomung hamya tongjak mangno prai 5 mas lai thangka aboni yagulo bo saksaichung kaisa decision na kha je o kokno tui nogo sawi ronai hinui tei omo haike no bini nok ni mobile phone number o call khlai joto kok sawi khunarika bini Buma no tei je bo bini Buma no call khlai mani omo bini auntie ni mobile phone pai no khlaio tei kok sabai mani ulo o mobile bini auntie no kaisa ya pharai ro aboni yagulo o auntie to belai kheno sala tei bini aro je recording call phaimani joto record wngui paio aboni yagulo bo record khanamani ulo saimanka je bini je banda tongmani obo joto no khulasa wngui thangka hingke omo hai kok rok no khnawi belai kheno joli jakha bokrok tongplajakha o bini auntie yang phajing hingke bo kibu kiri jago je bini kala karnama tongmani obo joto saimani thangbaika hingke o kiri tei no bo emon je joli jak tei emon je gotna goti oi thangka je o cherai no koroksa bumani soman tei bahaike omo hai khlaiman omo kok rok no khnaka hingke mokol muk tei klaio tei kwchangma bathrai thaio hingke norok bo khnadi ayang phaising hingke bini Buma je UPO tongnai obo arjago phainani bagui tayari khlai tongo tei faite no 3 din lai thango tei yang phaising hingke bini je auntie tongmani obo police station o thangui complain khlainani bagui thangka police o thangui complain khlaika je bini umor ongkha 20 bochor o selani tei bini je sakbai thang umor ongkha 40 bochor tei chini nogo tong tei bo anono rompreka omo hai hinui bo complain rekha police o hingke police rok bo kokno khnawi logi logi no maniwi thangbo hingke omo to normal je sabri phano police rok omo haike rape case rok no tui complain khlaika hingke police rok immediately no amra tui action naharo tei omo haike no bo buri borok jaba omo haike complain khlaioi sala borok rompre obini nogo tong tei hinui logi logi no action nahanani bagui basalaikha police rok bo thangai logi logi no sala no arrest khlaina harka tei police station tui joto investigation khlaimani yagulo saimanka je o salani umor 20 bochor ya sudu 20 bochor hinise thokai jago bini umor ongkha 16 bochor siko 16 bochor hingke to umor soksukya se aboni yagulo o salani bini Buma bo ajaga bo phaiye complain khlai paikha tei o brini je kala karnama tongmani joto khulasa khlai rekha police rok ni bwskango o joto karnama police rok khanabai mani yagulo Buma bo joto khulasa khlaika je thangnai mas eba kheba mas kolok romoi bahaike ani bwslano o bwrui absak satok pitok khlaiye bwrui tei romprewui tongkha hinui tei police rok kaham khlaiye investigation khlaimani yagulo manjakha je mastermind a bwrui no hinui tei obo joto saiman mani yagulo o bwrui eba kheba o auntie ni against o police FIR swijak tei tabuk bo o bwrui jail o nokho hingke norok comment khlai sadi norni thani eba kheba norok relatives eba kheba paragana gini nek poni logi om hai wngkha hingke norok obono bisas khlainai de nakiba monoinai nakiba poroni bagi justice thanai omo haike sajarinani muchungnai joto comment khlai sadi।